Excellency, ma chère collègue, chers amis, dabor mo ti pou kontan salie bann madam ki mo rekonet dan lasal, ki depi premie fwa nou ti zwenn isi, zot ti avek nou e zot ti, mwa dan mo latelie lor lekel mo pou koze mintnan, mo krwar zot ti la, Madmazel Foukoun ti la, mo trouv enn madam ki ti la, mo trouv plizier parmi zot ki ti avek nou depi 2 zan deza, ki nou pe diskit lor diferan problem ki bann madam pe bizin fer fas. Mwa, evidaman, mo pou koz lor violans. Me antan ki ziris, to permet mwa, Jocelyne, ena absoliman rezon dir ki nou pa pou demann met enn ti bout dan Konstitision. Sa Konstitision la, li la depi 68. Mo mem, mo'nn Attorney General, mo'nn amann Konstitision, bann zafer, kouma dir, ki ti paret irzan sa lepok la. Me nou tou, nou panse ki ena enn konsansis dan lepei azordi pou ki Konstitision evolie e ki nou pa trouv bann drwa ekonomik, sosio, kiltirel, e nou'nn azout expre anvironnmanto, parski tou sa bann size la, nou toulezour nou pe tann sa. Mem dan nou radio televizion nasional, zot koz lanvironnman. Mwa, mo ekout plizier radio e televizion, nou kone le problem di klima, de lanvironnman, tou sa, konbien li inportan. Donk nou, nou pa bann exper dan tou sa bann size lor lekel nou pe koz ar zot zordi. We're not experts, but we collected women's views around the island. E seki nou pe koz ar zot zordi, se seki sa bann madam la inn voice out, inn dir nou ki bann zafer ki preokip zot leplis. Kan enn madam pa gagn delo, kan li pa gagn lakaz, fek koze, se bann zafer extrememan inportan. E donk, nou, nou donn nou letan, nou lexperyans, parski sertin parmi nou, Jocelyne inn minis de la Sécurité sociale, avan Fazila, e mwa, mo finn Attorney General e minis de, mo kree minister ki apel Gender azordi. Mo espere ki donk, kan nou pe koze, e mo salie Maya Hanoomanjee, ansienn minis de la Sante, parski nou travay ansam, notaman kan mo ti Ombudsperson for Children. Mo dir zis enn dernie ti mo zeneral. Dan lezane kot mwa mo'nn koumans politik, setadir lezane 70, zordi mo ena 75 an, hein. Donk, dan lezane 70, ki manier nou fer pou amelior drwa bann fam? Ki manier nou fer? Tou bann madam de tou bann parti politik inn mars ansam, lerla nou lager dan parlman, nou koze andeor parlman, lerla nou resi fer sanz Kod Napoléon. Nou pa gagn letan zordi pou rant dan so detay, me linportan se dir zot, se dan lasolidarite ki nou pou kapav amelior nou pei, parski sa pei la, kouma nou dir li, se enn bato. Nou tou lor la, zour li devire, nou tou devire. Me nou pa ankor panse ki li pe devire, parski nou pe tourn lemond antie kouma li pe tourne. Mwa, mo tre inkiet pou lemond, pa ke pou Moris. E Moris, se enn ti lil dan enn losean, kot ena bann gran pwisans. Donk, li enn pei inportan, mem si li peti, e li ena enn vwa o Nasion Zini. Donk, nou swagn nou pei, me pou nou swagn nou pei, ena lamwatie ladan, plis ki lamwatie, se madam. E o prosenn eleksion, nou kontan, nou pa kontan, bann madam mazoriter. Donk, li inportan ki zordi kan nou koze, nou adres nou a bann fitir kandida e kandidat pou ki zot pran kont sa bann parol la. Nou vinn mintnan lor le problem de la violans. Taler zot pou gagn li texto. Pou ki pena laviolans, bizin koumanse lao mem, donn le bon lexanp. Mo pa dir plis ki sa, toulezour zot tande la. Ena bann dimoun extrememan violan. Petet zot violan kan zot malad. Mwa, mo diabetik. Si mo pa manze, mo kapav enn tipe violan. Me selman, nou fode pa nou pe donn le move exanp. Bann madam, kan nou ti zwenn an 2022, plizier madam ti fek mor e touye par zot mari ou zot aman ou zot peti kopin. Sa problem de violans ki dimoun apel sa domestik violence, se enn gro problem dan tou pei demokratik. Dan bann pei pa demokratik, nou pa pou rant ladan mem. Me dan tou pei demokratik, li enn gro problem. Nou pa krwar a okenn moman, ninport ki minis pou kapav vini ek enn baget mazik pou sanz tou. Me nou liste tou bann zafer ki nou panse bizin fer, ki bizin ena enn komite, enn o komite, ena enn plan daksion. Selman nou le ki dan sa plan daksion la, zot ekout inpe seki bann madam ki pena lavwa pe dir. Mwa, mo aprann ki zot konsilte ONG. Me sa bann madam kot nou, nou ale la, zot pa konsilte. Kan nou fer konsiltasion, li bizin enn vre konsiltasion. Donk, nou bizin kapav fer enn plan daksion korek pou prevenir e redwir laviolans kont lefam sou tout se form. Mo pa dir pena violans kont zom, hein, me se minim e se pa osi grav, dapre statistik. Me statistik osi pena. Pa ankor ena, malgre ena enn observatwar, me pa ankor ena bann statistik korek pou konpran problem la vreman bien. Ena lalwa, ena Protection from Domestic Violence Act. Mo pa le tro kritik, mwa, mo enn avoka, dan le moman mo al plede devan lakour, mo pa kapav tro kritik zidisier. Me kan nou al dimann protection order, nou dimann enn occupation order, li rar gagne. Protection order gagne, me occupation order, sa la pa tro gagne. Parfwa nou al Lakour Siprem pou al lager pou ki madam res dan lakaz e misie al ayer. Me misie la osi, nou bizin pran kont sa misie ki violan la. Nou pa kapav krwar enn minit ki nou pou rezoud problem, nou met protection order, problem la pou rezoud. Sa misie violan la, nou bizin kone kifer li violan. Ki manier nou pou demande ki misie la rekonet ki li violan e ki li bizin swiv enn tretman? Li kapav enn tretman long term, hein. Nou tou nou ena problem. Al get psikolog, al get terapet, se pa enn zafer onte sa. Me par kont, se enn gouvernman ki responsab de met an plas tou sa bann proze la. Savedir nou bizin akse efektif a bann mezon dakey, a bann sant ki nou dir ameliore. Existe bann sant. Li pa ankor vinn sifizaman miltiservis. Kan madam la gagn bate, laplipar ditan se aswar. Li pou al lapolis, depi konbien bann ane mo zenn depite, mo dir bizin met madam lapolis. Manke madam lapolis. Manti, pena 24 er lor 24, enn fam polisier dan stasion. Pena. Me selman mintnan, nou ena brigad pour la protection de la famille. Momem mo'nn fer instal brigad de mineur, mintnan zot fer li vinn brigad pour la protection de la famille. Zot exelan, mo fer zot formasion parfwa. Me ankor enn fwa, fode ki madam la kone exakteman kot li pou ale sa ler la, e sa ler la, li pa pou kapav retourn so lakaz. Donk, mwa, mo al lwin, mo dir, si nou ena kat sant dan Moris, kat, pa lamer a bwar sa, pou sa kantite larzan ki nou ena dan Moris. Li pa lamer a bwar, nou met kat sant. Si nou kapav met plis, tan mie. Me sa bann sant la, li bizin ena tou laba, so dokter. Parski madam la, kan li vini, imediatman bizin ena tou. Parski li kapav viktim de viol, pa ke viktim gagn de kalot, se pa vre. Li bizin ena so dokter. Li bizin ena so ziris, li bizin ena so psikolog, e li bizin ena enn plas ou de ou trwa kot madam la kapav res overnight ziska landime, sey rod enn plas pou li. Me plas la osi manke. Mo regrete ki mo bann kamarad SOS Femmes e Gender Links ki avek nou, zot pa la azordi, ankor Anouchka pa Moris, me zot mem zot deborde, zot napli ena plas. Donk, money dishing it out for no reason whatsoever. You use your money and you put it where your mouth is. Alor, nou bizin enn garanti pou bann apel dirzans. Zot kone, ena enn zafer Lespwar, sipozeman, ou pres enn bouton lor ou smartphone, si ou pe gagn bato de sa ler la, ou kapav apel dan smartphone, ou misie kapav kasiet ou smartphone, ou kapav rod sekour, inpe difisil. Mo pa dir li pa enn bon zafer, parski le vwazin, momem dan mo lakaz, parfwa mo tann kriye. La, mo napa vwazin. Me mo deza tann kriye. Savedir, eski mo res mo lakaz trankil kan mo kone enn madam pe gagn bate lot kote, ena enn zafer ki apel non-asistans a personn an danze? Nou tou, nou ena enn responsabilite. Si madam la, li pena sa smartphone la, nou tou bizin ena smartphone la. Noumem nou kapav apele. Mwa fek la, mo ena enn ti problem, mo apel IRS, zot vini toutswit. Fode nou kapav, tou dimoun pran sa kouma nou problem. Se pa problem zis gouvernman, se problem tou dimoun. Nou bizin donk kapav apel osekour 24 lor 24. Aster nou bizin bann sant rezidansiel pou sa bann dimoun ki agreser la, parski si gouvernman resi konvink le zidisier, se pa fasil la, parski zidisier dir li, li indepandan, pa dir li ki bizin fer. E si nou kapav konvink le zidisier, les madam la res dan so lakaz avek zanfan laplipar ditan, me lerla bizin trouv bann landrwa pou misie la. Eski nou met li dan prizon? Eski prizon se le meyer landrwa pou nou anpes violans? Mwa, mo abitie al prizon, mo aret al prizon mintnan, me mo kapav dir zot prizon se vreman pa landrwa. Donk nou bizin bann servis mediko-psikolozik atraver lil, mem pou bann misie ki bann agreser. Aster nou bizin amann kod penal, inn ariv ler. Parski dan kod penal, nou ena tou kalite zafer, lager, bate, murder, manslaughter, terminn la. Murder, manslaughter, tousala ena deza dan kod penal, me nou ena infantisid, si enn madam touy so bebe, ena infantisid, alor ki nou kone ki ena sertin madam, li gagn problem zis apre lakousman, me malgre tou, ena linfantisid, ena le parisid, me pena le feminisid. So it's time now, nou bizin introdwir le feminisid. Apre, nou gete ki sanksion, me nou bizin introdwir dan nou kod penal le feminisid. Dernie pwin, nou bizin garanti laliberte dexpresion de bann fam, protez zot sekirite e zot integrite, ikonpri sir le platform virtiel. Nou ena kamarad isi prezan zordi ki zot gagn bien maltrete, bien zoure lor Facebook, lor tousala. Mwa, personelman, mo pa ale mem lor sa bann zafer la, parski mo pa kontan sa. Me mo pa kone kan zot zour mwa deryer mo ledo, too bad. I don't care. Me nou bizin panse ki lalwa ki deza existe. Nou deza ena Cybercrime Unit, me lalwa la, ankor enn fwa, tou lalwa li merit ranforse, li merit ameliore au fur et à mesure. Merci beaucoup.